Gati y'abarai korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo bono nabarabwo besokirie bakoboria buna kera omogusii agendete koborigwa gocha amo. Egati y'abarai baria batang'aine gose baria bagendete koboria okobwaterana banyare koba ebiorokererio ebiya. Aya iga nigo bare koyakwana korwa ase ebirero ebimo korwa chinsemo chi'amekenene ebunge ya borabu ekaunti eyio ya Nyamira. Nekero bono naboigo banyare komorera omosike Raila Odinga koba omorai obeene Nekero bagoteba buna morai onde taiyo oranyare gotoka, gose oranyare goisania egekoroto kiaye omosike Raila Odinga. Ne chingaki echi echio nigo baborire abasae banyare gwesokia ase obonge na gotenena bokong'u ane mono ase okwebwatera ebibande, naboigo koenekia buna nkoba ngotwara bare ribaga rinene ase ogosiira egesaku eke iga ki'omogusii naboigo ense yaito ya Kenya. Omorikito Tofauti Gad Gisemba noroboti oro. Chingaki echi omogusii agendererete koborigwa abe amo nigo omonyakerogo bw'abakansora korwa ase ekaunti ya Nyamira Kansela Kennedy Ondicho aboririe abarai anene baria bachorire batarere amo ritang'ani. Abarai baria batotang'aine motwe bagototebia igoro y'okoba amo, Motagwancha nainwe motugute differences chiaino, mobe amo, ekero mogototebia tobe amo, nainwe twanyora ng'a momore abajumbe, moigwanane mwensi. Abaseneta, beka abanto aba amo, moigwanane nabagavana, erinde erio ekero mogokora egento, mbakore egento ase oboamo, ekiagera togotenena obwate rikondo otebie abanto ng'a abagusii baminto, tiga tobe amo, toake chikura ase oboamo, tokore ebinto ase oboamo, lakini inwe mweka abanyene timori amo. Eng'ana eye y'obuya bw'obomo bw'omogusii nigo yamentirwe chinguru n'omokansora Samuel Mbere korwa ewodi ya Magwagwa. Ase inwe nabakansora, na intwe totagete ab'omoborekano ense Nyamira County engima na Bosongo engima, ekero torekane na ekero tore amo togochia gopaga enigo egento kere gochia gosia, tobe amo, egere nario toranyore oborai obo gochia gosia onye tomanye mborobwo togochia korwania. Inche ndasabe abagabana baito batumeke, abaseneta, Abachumbe baito na aba MCA pamoja na abakansoro abanyene toba amo egere twerekese abanto baito boronge tomanye ng'ai togochia gochia, kiagera ntotageti engaki eye tobagwe. Aya iga nigo akwanirwe ekero ki'omoyega bw'okomoenia omogaka Christopher Moseti Nyamongo bw'emiaka emerongo kianda na etano, oyio boigo ore tata omwabo oyokabeire omokansora ase ewodi ya Mekenene ase erieta Kansora Silvanus Nyabuti Moseti. Omoyega oikeranwa nomo MCA o Mekenene, omosike Alfayo Mabera Nkeresa. Nabo nare koria ribaga rigiranio ritore ase efamilia y'abanto b'omogaka Moseti. Moseti buna momaete omogaka oyo nabo bwachete abatang'ani kare eskimu eye. Omonto omotang'ani ochagetie omochie oria ochie ebirati buna monyoronche rero ore igo omonene, omogaka Moseti na omogaka Osebe, nabo bachagete omochie oria abatang'ani pi, bebereretie omong'ina mwango Maati. Omong'ina mwango nomokong'u orenge koonia oboremo, lakini bakamoebereria mpaka agancha kobaa oboremo, naende bakagora oboremo engaki eria Siringi elifu eyemo. Ase omoyega oyo iga nigo abasae basegetirwe kobwata chikura. Oyo iga nomosike Moffat Teya, okabeire omonogeri bw'ebunge ya Nyamira, naboigo Duke Omoti, okabeire omo MCA o Kiabanyoru, bagokwanera igoro y'okobwata chikura. Igo ntobwate oyominto Matiang'i, Lakini abagusia bachaire ng'a mbaikobwata kura, mara bakoba amase, nabo totagete kobasaba ng'a mwensi mobwate chikura. Abana mbare aba bagotorwa magega ekegori eke gia Gen Z, nabwo bamachia gochenchia ense, lakini totagete kobasaba ng'a bachenchie ense ase okobwata chikura ase obonge, erinde 2027 kegoika moake chikura ase omorembe, naende nari torabeke omopresident toganetie. Tatiga ndatebie abanto baminto mogwancha, mobwate chikura ase obonge, egere momura oyo oito kakonya gokwana omosike matiang'i, kwanyora ntobwate chikura tokorwanera. Nakwana onye ntobwati kura ntomokonye? Mobwate chikura ase obonge abanto bamino, egere baminto I mean, egere totare esabari eyamo. Ensemo yende baboririe Abakenya babe abatoereru chingaki omoroberio bw'okomoenia nyagosira Raila Odinga ogendererete. Na Kenya engima ng'a pole ase engencho ekebindi eke nonya tosirerie nomogaka Moseti, naende ntosirerie nomogaka Raila Prime Minister. Naende togosaba Abakenya babe abatoereru ase engaki eye, mpaka amang'ana aya aerire ase eng'encho ye chiburaburu chinde chiare konya kororekana. Tokobasaba Abakenya moire ng'ora, erinde erio amang'ana y'okoenia omogaka Raila buna atobeka buya buya ase ense yaito ya Kenya, na amatanga aye aere buya. Ginkoripotera Getembe korwa iga ase ekaunti ya Nyamira, inche Fatgad Gisemba.